Kia ora mai anō rā e kare mā, he maha ngā kura kaupapa Māori o te motu i mate nei ki te noho tūwhera tonu i tēnei rā nei ahakoa te porotū a te tini o ngā kaiako. Ko tētahi o ngā raru nui ki ngā kura kaupapa Māori ko te ruarua rawa o ngā rauemi. Nā reira, i whakatau ētahi kia tūwhera tonu i te rā nei, kia kore ai ngā whānau e rongo taumahatanga, e rongo ahoteatanga rānei i tēnei rā nei i te korenga o ngā tamariki i te kura. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. Haruru tapuwae ana ngā kaiako kura kaupapa Māori mō te tūpono tāringa areare mai te kāwanatanga ki te reo o Te Aho Matua. Kia whakapiki ake te nama taha pūtea e pai ai tā mātou rapu i ngā rauemi kounga rawa Kia whakatō ki roto i ngā akomanga mō ā tātou tamariki te take. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Manawatū tētehi o ngā kura kaupapa Māori e rua e tū ana ki Te Papaioia. Ā, mahue ana te 30 tau, kua tautapangia he wharekura, ka mutu he mea utua e rātou tonu. Kāre anō mātou kua tino whai tautoko o te kāwanatanga. Tukuna mai he pūtea hei tautoko kia koke whakamua te wharekura, Kia āhei hoki mātou te kimi i tētahi kaiako pūmau. Hakoa ngā porotū huri noa i te motu, ko ētehi kura kaupapa Māori kua mate ki te whakapuare tonu i te rā nei. Ā, ki te kati te kura, ka mate ngā tamariki ki te noho ki te kāinga ana ka taumaha anō ngā mātua. Ko tā te tumuaki Rīwhi Tārea Ane, e maringa nui ana tōna kura i te tai tuarātanga o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori. Ko rātou te hunga e whakarato nei i ngā, i ngā rauemi, ā, kua ora i te, ngā tini whanaungatanga i waenga i ngā tini kura kaupapa Māori. Me te aha, hei tā ēnei kaiako, nā te ngoikoretanga o te kāwanatanga i whai āputa nui ai te rāngai whānui. He uaua te, te kimikimi i ngā kaiako, i ngā kairīwhi. Ehara i te mahi ngāwari, Engari he mahi rangatira, he whāngai i te apōpō. Ko Te Aho Matua te kaiārahi i ngā mahi katoa. Ka whai tonu i te taumata e tika ana kia tū ai hei raukura mō te iwi. Regan Paranihi, Te Karere.